Ayan mga idol, good morning ano. Ayan pasiring kami ngunyan sa Namanday Kabungahan ano. And syempre may dala-dala naman kitang bagas. Bagas, sugar and manok. Ayan, may bibigyan na naman tayo. So let's go Kuya Bot. All right. Ayan, makahatod sa na po kita kitabang ano. Nagbabaklay kita digdi oh. Okay lang tabi yan, basta tabi magdakol pa man ang sponsor ta no. Tangaling dakol pa kitang Matabangan. yes. Siguro haranin na kita. Ayun mga idol, yaon na po kami digi sa harong kang sa tuyang matatawan ng kaining bagas, manok and asukar ano. And may tinapay man kita digding ano diit. Ayan, dagoson ta duman si tatay so may kamatian man ngani pala si tatay, dahil siya nakakalakaw. Ayan, so marinal daw tayo no. Ayan, nagdagos kita digi sa harong ni tatay. And then ang problema pa pala ninda kaibahan naman siyempre si Kagawad ano. So nagdidiskarte man si Kagawad Andy na makasulisit man dahil ano, mga SIM ano. Garaba na talaga mga idol oh. Pati duman sa indang ano. So totally ini po ay simentado man, pero ang problema talaga dahil naman makapagtrabaho si tatay, may helang pa siya mga idol ano. Ayan, kung mahiling din doon si tatay. So ano yan tayo na ano ano mo tabi? Arthritis na po ini. Arthritis. Ayan. Oo, so nagbuburutog ka din. So dahil na talaga makatrabaho. Yan, ako lang salamat man kay Kagawad ano, tanag Pinapasalamatan ko man pala tabi si Ma'am Nicole Bercasio, tapos Sir Toto Alvarado, Sir Kubi Makabinta, si Ma'am Nanit Torre para po sa dagdag po digi sa pampatrabaho. Ay, so salamat kung dakula. Okay, Saro man Sindapalan sa nag-sponsor. Maraming salamat abi sa Indo Gabos ano. Ayan tay, tanggapin niyo po so sa muya man na nakayanan baga. So, yan po ay hali man kay Muraba Foundation and Mayon Gold Philippines. So maraming salamat po dahil may mga sponsor tayo na nakukuha no. Sana marami pa yung maging sponsor ni Kuya Bot para dakol pa kitang matabangan. Sa gusto po Sa gusto man po na magtabang ano, pwede po kamong mag-contact kay Kagawad Andy. Siya po ang taga-digdi sa Namanday, ano. So pambubong na po ang ano. Kulang ayan, na lang so po ang kulang na dapat tabi so mga pambubong. Ayan, mga SIM, ayan. Igwa na po kitang pang chinso. Igwa na daw po na pang kana na kahoy. So yan, mahiwas ang harong ni tatay. Kaso, dahil na talaga yung mga atop. Ayan. Garaba na mga idol sa indang SIM, digdi. So halo yung garong panahon dahil na talaga nasa salidahan. Once again, sa aming sponsor na si Mayon Gold Philippines and Muraba Foundation. Ayan, maraming thank you. Tayo, pagdamutan nyo na tabi so, sa muyang ano, dara-dara. Salamat po sa mga nagkarawang po sa muya. Sige lang tayo. Sigamos. Ito sa nyo magbalusin ko.
Yes po, Tay. Welcome po, Tabi. Sige lang po, Tay. Ayan, medyo naging emotional si Tatay. Once again, maraming thank you sa Induga Boss, ano? And salamat, Wad. Salamat po. Yes po. Thank you po. Sige po tayo, welcome. Pasan man kita mga idol ni Nanay Ki, ano, kamuting kahoy. So haluyong kitang panahon na din nakakaon ki, ano. Salamat po, Nay. Ayan po, so, ano, mag-agum po ka, ano. Ayan. Salamat po, ano, makaugmahon baga po na nakakatabang kita sa kapwa. So sana maging dakul pa ang maging sponsor ta. Maraming salamat po.